chini ha bubagrano, chini maya gwnang bubagrano chwng borom yapharnai. Ang bubagrano koinai, bubagra nwng kisa please stage o tongnani bagwi. Bubagrano borom yapharnai bukhuk. Asuk diba. Joto party. Bangladeshi ni khlaile duro thak, je borokno bo Bangladeshi saka, a Bangladeshi bai se thang tang khe kwbak laijak hai khe. Chwng abono sao, YTF, TWF, jekhane chini thokoknai netarok, chini arirok bai thang milikha, YTF, TWF ni neta netri kormirok sekhane hajar hajar nokhorwi amtwi borokno barricade system ma khainai. Dophani birudde jara samung tangnai, thansa tongwi chwng dophano rokha khainani bagwi chwng barricade system ma khainai takhugo. Tini a borok bagwi chwngno puisungo bo netano biswas khaichinai. Bangladeshi rwkhlai khe vote bwsa, bwswk bwsa liya wng sanai se. Tabuk Bangladeshi rok bai thangwi vote se ma bwchanai. Greater Tipraland chaina, Greater Unity se nang tei phung. Greater Unity bang kable CPM 20 ta seat o 19 ta Tiprasa rok seat jidikha. 90% Tiprasa rok Greater Unity wngkha CPM bo. Chini borok phide phiyokjakha. Rape khaijakma thana thakha. Chini borok mai masa hano hwnkha. Hamya. Bini bagwi chwng Greater Unity simino nangya. Greater Unity ni loge loge mo ha mo chini sason mangnai, omo bubagrani ha omo chini sason khe chwng maya kannai. A khomota se bubagra sao Greater Tipraland. কিছু কিছু মহিলারা বলবেন, "অনিমেষ বাবু কিতা পপ পাপা বক্তৃতা করছে, আমরা তো কিছুই বুঝি না।" পপ পাপা না, আমি কইছি ক্ষমতা হতে হবে। আমরা তো কোনো জাতিগোষ্ঠীর বিরুদ্ধে না, আমরা বিহারিদের বিরুদ্ধে না, আমরা বাঙালিদের বিরুদ্ধে না, আমরা পাঞ্জাবির বিরুদ্ধে না। हम लोग मोदी जी के खिलाफ भी नहीं है। एक गाना याद आ गया बात करते करते मोदी जी के, तुम जब साथ हो अपने दिल करते हैं और हम थमसा है, आप हमारे साथ रहिए, हम दुनिया के सच्ची में दिखाएंगे हम तिपरासा क्या चीज है। Chwng phunuknai. Baksa sao, dada Animesh, Hindi bai samunu kok sai tam wngnai. Are takhuk Tiprasa, Hindi bai sakai Narendra Modi YouTube naiye, Delhi bo chini kok bujinai, abai se Hindi bai ma sao. Nok buji de abo hai se. O Modi ji bumung khuja keno nai gong hai se. Ano bo sapai tong le. Tinbar jodi Modi ji hin boktita rwkhai, borok abo pese kai khai nainai tong hai se. Sabo sa, tamo sa, Animesh Debbarma ne kya bola? Greater Tipraland चाहिए और हम तिपरा मोथा कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, हमको सिर्फ ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। Tangwi nwng saichung bai ama khorok da. Saboni bagwi Greater Tipraland phainai sai de man? Ang twi de mano bo Animesh Debbarma. Ang saichung le ang kun khai maya. Jagadish Debbarma manai de bobo manya. BK Rangkhol. O Tiprasani rotno somang somang. Tao khe bono tok bahan bai mai khur khe yak se kelu chai se mali hai de. Usgang angara mai khur ma sao. 30 bochor age khaile Animesh babu angno tangkha.